Цӕгат Ирыстоны хойрӕгты базарад ӕххӕст кӕны райрӕзты домӕнтӕ. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та стурвос чи дары, хӕдзарӕдты ӕмӕ фӕндӕгты куыст чи кӕны, бӕлццӕтты ласыны лӕггӕдтӕ кӕй къухы сты, уыдон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уый тыххӕй абон фехъусын кодта экономикӕйы рӕзты министр Томайты Хъазыбег Битарты Вячеславы разамындӕй ӕмбырды. Ӕмбырды ма Томайты Хъазыбег радзырдта фӕндаггон картӕйы фӕлгӕты цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоны тыххӕй. Бахастой йӕм фӕндзай аст объекты. Паддзахадон ӕххуыс кӕндзысты, социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы куыстуӕттӕ ӕмӕ организацитӕн. Томайты Хъазыбег ма фӕнысан кодта, ерысгӕнӕг куыстуӕттӕ куы сбирӕ вӕййынц, уӕд уый зӕххыты фарстаты кӕй фӕзындӕр кӕнынц, уый. Хъалонты бӕрц дӕр фӕкъаддӕр вӕййы. Уӕвгӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 60 амалхъом адӕймаджы куыст фӕстагмӕ фӕхуыздӕр. Ӕмбырды ма уыд Уӕрӕсейы монополиты ныхмӕ федералон службӕйы разамонӕджы хӕдивӕг Алексей Доценко. Нӕ республикӕимӕ бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Нӕ адӕн хъуамӕ хуӕздӕр цӕронцӕ, хъуамӕ асландӕрӕй ӕлхӕнонцӕ, сӕ цард хъуамӕ хуӕздӕр кӕна, ма уой туххӕн ба хӕдзаради ка косуй, уонӕн ӕнхус кӕнун гъӕуй. Уой туххӕн ӕма ачи бон уотемӕ устур предприятитӕ кай, етӕ косунцӕ минкъий рӕстӕмбес кай, уонӕн ба уавгитӕ нӕййес. Ма цӕмӕй уонӕн дӕр уавгитӕ уа, уой туххӕн ба косун гъӕуй.